Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui yó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja ziín niki ARSAr membar ókkol Bangladecót dóijje, ítaralla becá becí Rohingya ókkole dua gorér ar eri de félaibolla Bangladecór hókumotoré dorhás gorér. Becá becí Rohingyar yut ókkol, murubbi ókkol, beçiyain ókkol, endilla duniya thíyar mara asé de ítarar torfóttun, zeén tará muk kúliyóre, zuban kúli duniyar muúntu aiyóre hoói farer. Ítara endilla goríyóre hoór, ar kessú endilla video no aiyóre audio loiyóre hoór. Kemor mara asé de Rohingya ókkol yó endilla becá becí duar mare goli giyé goi de dahá zar, becá becí foróinna fuain ókkol, hefzohánor fuain ókkol, baade beçiyain ókkol, beçain ókkol, moloi ulama ókkol, becá becí kemor mare dua ókkol gorér, hás goríyóre añárar Rohingyar azadir lidar, zibá niki azadir awazoré Rohingya koumor muúntu ainné de ibáre eri de félaibolla beggúne Bangladecór hókumotoré dorhás gorér fúañti fúañti Allattúno híbar gar aramiyotolla dá híbar azadilla buliyóre dua yó gorér. Ar endilla uggúa mujahedor kismotor mare, zindigir mare boóut dhilla muckilati hálot loiyóre samna gorá foré, Allaye emtahán goródde óibo ibáre, incáallah Allaye izzotor sáte bair goríbo, en hoiyóre yó becá becí murubbi ókkole hoódde dahá zar. Ehá yiánor mare kessú kemor mare Rohingyar moloi ókkole dua gorédde endilla yó dahá giyé, ar Rohingyar maiyafuainde hás goríyóre dua gorér. Ar ziín niki gura fuainde dua ókkol gorér, baade dhimand ókkol gorér, iínoré social media mare onorá no dhaliyó, kiyólla hoilé iín bolazuri gorá báiye eno hoibó. Kintu gura fuainde arzu goríyóre endilla gorí gorédde yián no tháribo, bolazuri gorá báiye en hoibó. Ehá dettór mare Abu Ammar Jununire Bangladecór mare beimani gorí dóri félaiyé. Toi yiánor mare endilla ziín niki ulda party ókkol asé, ítarar torfóttun becá becí bol ókkol dahár, todde sympathy daháibo, kiyólla Arkanir azadilla mehénnot gorédde endilla Guáñtiyat dóijje de partyr lidar zibá niki dóri félaiyé. Toi ibálla buliyóre bair goríbolla oinno átiyat dóijje de party inottún todde mehénnot gorá foitto ar support gorá foitto de eçe ulda gorér ar tarár gujjailí de hótom goríbolla ARSAr supporter ókkol, ARSAr membar ókkol, kemor mare honno honno asé, iínoré check goríbolla. Bangladecór media ókkol endilla ziín niki kemor mare Abu Ammar Jununilla awaz tulér, dua gorér, baade hañder, endilla gorédde hítarar kemot Rohingya ókkolor opinionoré loibolla buliyóre media ókkol aiccé de héçe. Fúañti fúañti onorá hoi faro, ziín ARSAr membar ókkol asé, hítara mobailor kemera loiyóre ódode mediar fúañti fúañti fúñde fúñde duñredde yiánoré yó dahá zar. Ehá kemor mare azadir sáte nizor opinionoré kúliyóre zahér goittí media ókkolor muúntu dhorar, ítarattún hoekkán dhor ói giyé goi, ziín kemor mare átiyat dóijje de party ókkol asé, ítarar uggúa dhor. Fúañti fúañti Bangladecór hókumote Rohingya koumoré dóribo, maribo, héen hoiyóre híyakka dá dhor. Ei hísafe kessú yé híin maille margói añárattún, añárar azadir honókka dá rasta nái, azadir kúça báñgi félaiyé, muk dile azadilla buliyóre mehénnot gorí asté asté aile mottor ekkána gorí dóro óile mottor Bangladece báñgi féle, añárar azadir lidar zibá asé íba hótom gorí féle, koumor bútore fosad banai di, fat uggúa goríyóre, añáráre honókka dá goittó no de hísafe, añárar Rohingya koumottú duniya yiánor mare tákibolla honó rasta nái. Rohingya koum yiánottún honókka dá insáfor rasta nái, zaga nái, Rohingya koumottún insáfor hók nái. Rohingya koum lokfuk ókkol, Rohingya koume durór mare hótom ói zagói, en hoiyóre becadi ei buzé de ítara tali baijjar ehón. Rohingya koumottú insáf faa no foré, azadi faa no foré, taráttun endilla forottú magi magi há foré de. Ítara azadi saibar hók nái, taráttu zomin faibar hók nái, tará foror háñci háñci zindigi gorí faribó, tará loi loiyóre duniyaye gaa dúi faribó, kintu tará híinoré marór kiyá, añáráre haçór kiyá, yíano hoói no faribó. Há, mailleyó Rohingya koume tuáñra mozlum boniyóre zindigi bór tákon, ar añáráre marer, marer, marer hénkon, añára marer de híin honíkka kiyólla insáf no goríbo, ítarare maille margói, ítarare insáf no dilé dhíla, dilé dhíla, duwá bátor dóla mela maille, tará honó dhíla háiyore adá foranna kuñror dóil gorí nizam mari táke. Yíanolla bóliyore zibá niki azadir mehénnot Rohingyar noujuwan kessú gaire tola asé de ítarar torfóttun goríbo. Incáalla, ziín Arkanor bútore asé ítarar torfóttun goríyore daháibo, ítarar loiyore hotábattára hoó giyé, ítara hoódde añára lidarcípore muúntu diyore ham gorídde no, añára Arkanor azadi, Arkanor moksód ziyán asé yíanore muúntu diyore ham gorídde. Aró Abu Ammar endilla eçé tákottún aró héçe ziyólot tákon héfazot tákibo, yíanolla bóliyore añárar torfóttun ziín niki ham ókkol goríyum iín Allar waste goríyum de, Allaye añáráre kamiyabi dibo. Añárar dilor mazé zodi endilla hosara táke de ói tákile Allaye hálak goríbo, en hoiyóre yó báiyaindor torfóttun juab der. Ar zibá niki hás goríyore kemor mazé boyan ókkol nizor nizor opinion loibo de midiya ókkole, Abu Ammarore dóijje de yíanor mazé tuáñra hondilla hoó, keén goró, tuáñra hondilla buzó, kemor mazé yá cánti sai táki faribá né, endilla endilla hoibolla giyé de óibo de ri. Te ítarare fusár loibolla daili yó Rohingya ókkol honó hotá boyan dite dhorar, fissá zar, kiyólla hoilé eçe kessú fisóttu zaiyóre kemera loiyóre tíya dekké, kessú endilla híinore ar bar sák goríbolla entezam, honnúa honnúaye saport goijjé, honnúa honnúaye nogoré, híinor babote malumat rakíbolla kessú fathi ókkol giyé de hísafe. Akerkar hár ekzonottú janor lalsi, janor lalsi hísafe nizam mariyóre boi táikke, kessú yó zode muúntu aiyóre hoó feler, kiyólla hoilé añára yíayo moritam, uáyo moritam, ítara hók ore abas tulí baade maille mari felok goi. Azadi, Rohingya koumor azadi no failé yó nizor bútoror zibá niki azadi asé, ibáttun azad óiyum. Allaye ekkán ziyán zimmadari hók ore abas tulíbolla diyé, yíano fura óibo. Moronor baade Allaré ekkán juab dibar rasta tákibo, en hoiyóre kessú báiyainde yó hoódde dahá za. Ehá Abu Ammarore ar íbar thim ziín asé, iínoré ziín niki kes diyé, iín dhoóñr kes no, kintu Rohingya koumor torfóttun wokil dóribar ejazot táa de ói tákile iínoré rilis gorí fare. Kiyólla hoilé íbaré endilla cúndor goríyoré sóbut fottor loiyóre faito bóliyoré, endilla goríyoré kes kúli faitto de, kintu tará dhakiyóre, tará óde dóron en hoó de ói tákile yían ekkán dhoóñr hotá. Ene tarár zubanor, tarár pawaror honó ekkán dam nái de yíano buzá zabo. Te hé hísafe honó uggúa wokil dórat fare de ói tákile endilla goríyoré gorí faribó, kintu Bormat, Bangladecót Rohingya koumottú nize baze wokil dóribar héddur azadi yó nái, ar dóri faillé yó iín eddur dam no de, thiañ wala de. Te hé hísafe yíanolla Rohingya koumottún ar kessúye dhimand gorédde war crime hísafe íbaré ICC mazé bair gorí diya zouk en hoiyóre Fortify Rights baade Amnesty International ítarar torfóttun Bangladecór hókumotoré dorhás gorér fúañti fúañti Rohingyar activist odda lidar kualar de baade Aung San Suu Kyi tará yó bútore bútore beca beci kucíc gorér, zedún thiañ lager hédun diyum, ítare duniyattún hótom goró en hoiyóre. Allaye zodi hefazot goittó sailé duniya thíyaye honó hotá gorí no faribó, Allaye zodi hótom goittó sailé duniya thíyaye basaitó sailé honó hotá basai no faribó. Ei hísafe Allaye ziyán goré yían bálailla goríbo de, burailla honótton no goríbo. Hár ekzone itminanor sáte táiba, beggúne dua goríba. Ar añárar ziyán niki moksod asé Rohingya koumor zulumottú azad on, ar zulum no hon, muúntu óilde añára eggúa duniyar mazé insán, insánor ekkán kodor asé de, yíanoré fai loiyóre añárar torfóttun izzotor sáte zindigi gorí faribán, añára beggúne mehénot goríyum bóli acá gorí. Eddur mazé añí onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.